Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ucapan yang sama atas kedatangan rombongan besan beserta keluarga besar akhirnya nyampe juga di mari. Nah, itu dia, Bang. Ya. Iya. Ngomong-ngomong, sampai panjang saya punya mata jadinya begini, Pak. Maksud Abang bagaimana? Naik patas ke pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya mateng. Hati was-was selama menunggu, saya pikir abang sama rombongan kagak jadi datang. Abang bisa aja. Abang kagak tahu, Bang. Nih rombongan belakang, Bang, udah pada dandan dari beduk subuh. Betul, Bang. Iya nggak? Iya. Bang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu guru, kita cium tangan. Saya beserta rombongan, kalau janji udah pasti bakalan datang. Kecuali kalau lagi ada halangan. Iya. Entu juga di luar kuasa kita, Bang.